Actually, ani mote i duniyani jottoni se duita muskil samungni bisingo kaisa wngkha buino change khlainani. Actually, buino change khlainani mane ani mote next to impossible. Chwng buino change khlaite khlaite nije buphuru change wngwi thang, chwng saisi manrwglak. Chwng buino change khlaite khlaite chwng buphuru kobor hai wngwi thangnai, always stress, anxiety, dukho nangmang nangmang. Chini life buphuru kobor hai wngwi thangnai, chwng saisi manrwglak. Soboni bagwi buino change khlainani kunu din phano try ta khlaidi. And second wngkha nijeno change khlainani. Actually, nijeno change khlainani jodi aswkni easy wngkha hwnkhe, mane chini life onek naithok wngkhamung. Haiya diba chwng jara, for example, romdi jara porinani muchungya rok kaham khe porikhamung, ba jara seler borok rok kwsrang wngwi thangkhamung, ba jara thamchi kutung borok rok, mane thamchi kwrwi wngwi thangkhamung, mane nijeno change khlai khlai chini life no onek naithok khlai mankhamung. But chwng tamo wng, chwng always buino mang change khlainani try khlaio. And nije khe kunu din phano change wngya, because nijeno change khlainani aswk easy ya. Actually sana thangkha hwnkhe, chwng jodi nijeni change wngnani jabino swkang rutugwi mankha hwnkhe, buini change wngnani jabi bo definitely rutugwi manai. Soboni bagwi chwng si swkang nijeni change wngnani jabino ma rutuknai.